Buenas noches, profesor. Buenas noches. Bueno, buenas noches, profesor. Soy el estudiante Delgado Salinas del segundo BGUF o del segundo bachillerato F. El- Hoy voy a presentarles voy a presentarles cómo se realiza un mantenimiento a un ventilador. Pues bueno, las herramientas que voy a utilizar nomás una estrella y una pinza. La pinza es por si acaso. Más vamos a utilizar el de estrella, ya que este ventilador viene con muchos tornillos de modelo estrella, no vienen de modelo plano. Entonces, y más adelante vamos a ir incluyendo más herramientas o más utensilios que nos van a ayudar a realizar nuestro mantenimiento. Sin nada más que decir, pues comencemos. Bueno, lo primero que se va a realizar es el chequeo inicial. El chequeo inicial consiste en ver el estado ver el estado en cómo se encuentra el ventilador. Bueno, en este caso, en mi caso, porque es mi ventilador, el ventilador está en buenas condiciones, sí desarrolla, sí da viento y da mucho más de los que otras marcas. Esta es una marca High Power KDK. Pues bueno, vamos a ver cómo desarrolla ahorita, a probarlo, ¿no? Para ver qué fallas tiene y poder desarmarlo y poder darle mantenimiento, si no reparar, ¿no? En tales casos, ¿no? Si se puede. Pues bueno, vamos a proceder con el chequeo inicial. Como ven, el ventilador está en buenas condiciones. Está en la velocidad 3, está en la velocidad máxima. Eso quiere decir que da mucho viento, que el 2 y el 1, que el de media y el de baja. Estamos en alta. Pues bueno, vamos a bajarle la velocidad a ver qué tal funciona. Pues bueno, estamos en la velocidad 2 y como ven, ha bajado un poco la velocidad porque estamos en media. Sí da viento, sí genera viento, está cumpliendo su objetivo, su principio, su fundamento, su principio, ¿no? Vamos a bajarle a 1. En 1 no ha cambiado nada, eso tengo que decir, no ha cambiado nada, está igual que el 2, casi un poco nomás ha cambiado, pero de ahí es que es como el 2 casi, pero sí genera bien, está en buenas condiciones. Pues bueno, como se pudo observar, el ventilador está en buenas condiciones. ¿Por qué está en buenas condiciones? Se estarán preguntando. Porque bueno, el ventilador es nuevo, no es usado, es nuevo. Pues bueno, ahora dicho esto o hecho esto, se procederá al segundo paso, que es el desmontaje. Pues bueno, para esto vamos a necesitar el destornillador estrella, nada más que el destornillador estrella. Ya si ustedes quieren utilizar el plano para sacar la rejilla interna, que son estos seguros que tiene, pues utilicen nomás un plano fino, nada más. O algo que tenga en la mano, como un cuchillo, para poder sacar estos seguros de aquí. Si lo ven, estos de aquí. Ya. Pues bueno, vamos a proceder a sacar la rejilla, aunque en este caso
Eh, Esto sí está duro porque es nuevo, ¿no? Como ven, está sacada la rejilla interna, la rejilla externa, la primera rejilla que se encuentra, ¿no? Se puede sacar. Pues bueno, ya hecho esto, se va a proceder a sacar las hélices. Sacar la hélice, perdón. Sacar la hélice. ¿Y cómo se saca la hélice? La hélice se lo saca desatornillando este ajustador de aquí, este tornillo que tiene. Este tornillo. Si lo ven, este tornillo de aquí, si no lo logran ver, pero si no lo logran ver, está atrás de las hélices, ¿no? Bueno, les cuento que esto sí se me complicó un poco al momento de de ajustarlo o ya montarlo. Se me complicó un poco porque este tornillo de aquí que se cayó. Este tornillo de aquí es un poco incómodo sacarlo, ya que lo que incomoda son las hélices de acá, la hélice, perdón. Ya. Junto con la rejilla de la rejilla interna, ¿no? Bueno, ya hecho esto o sacado la hélice, pues se procede a sacar la rejilla interna, que es esto. Ya. ¿Cómo se lo saca? Se lo saca con estos tres tornillos, se lo saca desajustando estos tres tornillos que tiene aquí. Este de aquí, este es el primero, este es el segundo, o este es uno, este es dos y este es el tercero, este es el último, el de acá. Entonces vamos a sacarle este de aquí primero. El orden no importa, así que ustedes deciden cómo sacar los tornillos. Bueno, en este paso no se me complicó, no tuve complicaciones porque no hay algo que estorbe en realidad. Eso es lo que tengo que comentar respecto a este paso. Ya, una vez desatornillado, procedemos a sacar la rejilla interna. Como ven, para no confundirnos, la primera rejilla, déjame bajar esto, la primera rejilla viene con el sello de la marca, ¿no? O sea, la etiqueta de la marca. Miren, como están viendo ahora, viene con la etiqueta de la marca, pero acá no, porque, o sea, no lo tienen permitido por lo que está el rotor, y, o sea, está la parte del motor, ¿no? Toda esta es la parte del motor. Pues bueno, el siguiente paso o la siguiente pieza en desmontar sería la carcasa, o sea, el protector del motor. Esto, todo lo que ven aquí. Primero, antes de sacar la carcasa, primero se procede a sacar la perilla del switch de velocidades. Pues se lo saca nomás haciendo un poco de fuerza hacia arriba o hacia adelante, en mi caso. Bueno, se le hace un poco de fuerza nada más y ya está. Con eso basta para que salga esta perilla. Bueno, ya, y si tienen la perilla que va aquí, que esta es para
Este de aquí, nosotros la podemos jalar o la podemos meter para que... Jalar es cuando la quieren estático y poner hacia abajo o pulsar hacia abajo para que el ventilador dé vuelta, ¿no? Entonces, si lo tienen, pues entonces solo tienen que hacer un poco de fuerza también, como aquí, un poco de fuerza hacia arriba, un poco de fuerza hacia arriba para que la perilla esta salga, ya. Y eso es todo. Ahora sí, ya hecho esto, se procederá a sacar el tornillo que tiene acá atrás. Si lo ven, el tornillo de aquí, este tornillo, de aquí ya. Ese tornillo se lo procede a desatornillar, ¿no? Pues en este paso no me complico, no se me complicó nada porque no, o sea, es fácil, en realidad es fácil sacar esta carcasa. Bueno, vamos a desconectar. Y como ven, el motor está en buenas condiciones, no está casi sucio, un poco polvoso nomás, pero un poco de tierrita nomás, pero no es algo que se pueda solucionar, no es algo que se lo puede sacar, que no se lo puede sacar. Pues bueno, ya, ahora el tercer paso. Bueno, el siguiente paso era es limpiarlo con un trapo, con una brocha. Y vuelvo y repito, vuelvo a recalcar, ¿no? Este ventilador es nuevo, no tiene tanta suciedad, no tiene tanta corrosión tampoco, es totalmente nuevo. Así que, pues bueno, lo único que sí le voy a hacer es acomodarle esta parte de acá, que los que vinieron a ensamblarme el ventilador pues se han equivocado, y esta parte de aquí va acá arriba, ¿ya? Entonces lo único que hay que hacer es aflojar estos 4 tornillos que están aquí, estos 4 tornillitos, estos de aquí y este de acá que está acá al fondo, aquí, ahí, ya. Entonces esos son los que vamos a desaflojar, desaflojar, aflojar. Ay. Ya aflojado, solo le tenemos que dar vuelta a la posición correcta y colocar de nuevo los tornillos. Ahora, para que no se nos, como solo hay que desatornillar esto. Esto sí está duro, pues por lo que viene nuevo, está nuevo.
ahorita no lo puedo desaflojar, pero ya, ahora ya he hecho la limpieza, ya he hecho ya he hecho los mantenimientos correspondientes. Lo que se procederá a hacer a continuación es a montar las piezas desarmadas, ¿no? Entonces, hay una regla general para montar o para ensamblar de nuevo, que es la que lo que se desarma primero es lo que se va a armar a lo último. O sea, lo que se desarma primero se arma a lo último. Esa es la regla general de ensamblaje. Pues bueno, ya dicho esto, pues prosigamos con el ensamblaje, que se trata de nada más y nada menos que lo siguiente. Primero se va a proceder a poner la carcasa. Ya. Esta carcasa debe estar bien puesta porque es el protector del motor. Se supone que es el protector del motor, que proteja el motor. Entonces, ¿cómo se pone la carcasa? Pues bueno, ven que hay unas ramificaciones aquí, ¿no? Como unos casilleros. Pues estos sirven exactamente para que encajen en el motor. O sea, con este casillero de aquí yo me guío, que es el del cable, ¿no? Entonces, primero me guío que el cable esté bien puesto, para que así pueda entrar la carcasa. Como ven, entró muy bien la carcasa también. Ya. Y otra cosa, averigüen, primero revisen si es que están bien puestas las cosas, porque si no puede que haya algún accidente, alguna sobrecarga, o se pueda dañar el ventilador, ¿no? Entonces, para evitarnos eso, hay que revisar si están bien puestas las partes del ventilador, ¿no? Si están muy bien ensambladas. Bueno, en segundo se procederá a atornillar o a ajustar la carcasa. Bueno, tercero, lo que se va a hacer es que, déjame apretar aquí primero. El siguiente paso es poner la carcasa. No, perdón. Lo que se va a poner es lo que es la perilla del switch de velocidad, para que podamos mover el switch de velocidad, ¿no? Para poder elegir cuál de las velocidades queremos, ¿no? Lo siguiente es que se va a poner la rejilla interna, o la segunda rejilla que va en la parte de atrás de la hélice. Entonces, para esto necesitamos 3 tornillos. Estos tres de aquí. Un consejo aquí, que cuando se lo vaya a ensamblar, se lo vaya a ajustar o se lo vaya a apretar, no se lo aprieten del todo, o sea, para que puedan entrar bien los tornillos, ¿no?
Bueno, una vez ya puestos los 3 tornillos que están aquí en cada una de las partes, ¿no? De los 3 huecos que tiene, ¿no? 3 orificios. Se lo procede a apretar o ajustar bien para que no se salgan, ¿no? Para que estén bien seguros. Ya. Ahora se procederá a poner el tornillo de acá atrás. Antes de eso, ajustarlo bien o poner bien la base. Y después se procederá a poner el tornillo, perdón. El siguiente paso para el montaje es poner las hélices. Ya. Ahora, las hélices, ¿cómo se ponen las hélices? Yo siempre cuando voy a poner las hélices me guío de esta parte. Este pico de aquí, siempre me voy a guiar de este pico. Y otro método para guiarse es viendo en qué parte o en qué lado va el tornillo, o sea, si es en la parte de atrás o en la parte de adelante. En este caso es la parte de atrás. Ya. Si ponemos mal las hélices, no estaría cumpliendo su función, ya que la función del ventilador es la de extraer, no, perdón, es la de generar aire del ambiente, no extraer. Ya, eso es como succionar, ¿no? Si lo pusiéramos de este lado, es como que estuviera succionando. Pero si lo ponemos así, está generando aire, ¿ya? Ya, y otra cosa es que las hélices no van tan apegadas a la rejilla interna o a la última rejilla, ¿no? A esta rejilla de aquí. No tiene que ir tan apegado porque si no va a causar un rozamiento en las rejillas. Puede causar un rozamiento en las rejillas que puede dañarlas, ¿no? Ya, y el siguiente paso es poner la tuerca, ¿no? Ponerle el tornillo, perdón. Poner el tornillo en la parte donde está el huequito, ¿no? Una vez ya puestas las hélices, pues se procederá con el último paso, que es poner la rejilla. Tengo que confesarles que el paso de las hélices se me hizo complicado, ya que lo que me estorba realmente es la rejilla de acá. Entonces, esta rejilla de acá atrás. Entonces, eso es lo que me estorba al momento de apretar, ¿no? Y ya está lista nuestro ventilador. Bueno, mi ventilador, bueno, ya está listo nuestro ventilador. Lo único que falta nomás es saber o chequear el chequeo final. Aquí viene lo que es el chequeo final. Saber si funciona o no, o si está en buenas condiciones o en las mismas.
Aunque vuelvo y repito, el ventilador es nuevo. El ventilador es nuevo y funcionaba a la perfección. Vamos a ver ahora cómo lo hace. Ahí vemos que está en 3 y funciona a la perfección, no tiene ningún problema, ningún sonido. El único sonido es el que se genera cuando yo lo tengo. Bueno, eso sí es normal, pero de ahí está todo bien, ventila muy bien, saca mucho aire, por cierto, y eso sí es muy ruidoso. Pero eso es normal, eso tiene que ser normal. En una condición normal, por lo que vuelvo y repito, este ventilador es nuevo, ¿verdad? Sí está en buenas condiciones y sí da aire, ¿no? Pues esto ha sido todo por mi parte. Muchas gracias y que tengan un buen día.